pesona manginang kreasi sian akayana kota mana poso bulung ni huriata HKBP Cimanggis sialani dihamu amanami dohotina nami narab dorohanami gembos pangidun nami asa tato paki mayana kota lao tu membangun huriatai atong pos marohanami Roma hamuan non dinaro batu duon kreasi ni iana kota buat anak-anak kami naposo waktu dan tempat kami persilahkan.
Maula tema di fasahata rohanami Tuhamu salhut na amanami dohotina nami nang ianakon nami sai di fasa-fasu dewata makanani ulani tangamuna tung di dia pe hamu mengulak kasulau muna horas mahita salhutna. Hurian itu hatta adorang so tamulai dope para menggota jumolo mahita martang yang naohom diudulatta maratang yang mahita. Amin. Huriana hinaholongan ni Tuhata Yesus. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Naung pungu di parmingguon parningotan di paramulaan panopaon ni debata di porotibion sinodangan ni tema paloas ma mian hati goran dohot hadamion tapatupa do acara parningotan panopaon ni debata Jehovah tahun 2020 di sadok porotibion alani i tamasuhima para saurat tarab dohot tuhata maredde mahita. Marhite-hite goarni debata ama dot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dot goarni to di porobadia na mo palangit dohot tanoon. Amin. Nunga di pabotohon ibana tuho ali jolma manang aha na dinggan jala manang aha na niluluan ni Jehovah siyan ho ima na manguluhon sabing dohot holong ni roha di habasaon jala marpangalaho haserepon maradopo debatam. Haleluya. Maratangi yang mahita ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang hubang idohami tuho saya lehon matuhami todi hasitongan dohot dame asa takas huboto hami nasa lomo ni roham jala urupi mahami mangulahoni sian nasa gogonami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde mahita.
hamu dongan nahina holongan tangion hamu mapatit ni debata di minggu sadarion imana tersurat di Konvensi HKBP tahun 1936 pasal 5 taringot tu kebudayaan dohot lingkungan hidup tahap porsiai jala tahat tidak kedok ditoppa debata do jolma nang ingananna par nyaman dohot inganan pangulanna di portivion ibana do napuna sudi na mangalehon hanguluan tu sudi na tinoppanai inganan pangulau ni jolma ima darat laut dohot hajak kajang dilehot debata do huaso tu jolmai lau paulihon portivion di bagasan tanggung jawab nagok dilehon imana do parhataan uning-uningan parhinaloan kesenian dohot parbinotoan songon ula-ula ni jolma songoni aturan lahu mamuji debata dalan lau paulihon dohot pajagarhon parsaoran ni jolma asalam patar marbungaran harajau ni debata marhite-hite kebudayaan alai situlah do kebudayaan namar lau hasi pelebeguon dohot namaralo tuhata ni debata ulau ni Yesus Kristus paluaho jolmai nasa natino panai songon portivion sadiri marhiteon tahatidak kedo tanggung jawab ni jolma panguluhon sude natino pani debata asabu imana mangula hipas dohot marhasonangan taalo do aka usaha na manigal lingkungan marhite manutungi dohot manabai hau ditobak manang harangan taalo do aka usaha na mangalituhi aik dohot aung-aung nang aik panirisan na marisi racun sian aka pabrik-pabrik marhite naso mangaturehon halalau ni aik panirisani dohot pencemaran udara pola tahe manigai aik si inumon dohot parhosao ni jolma pahiba ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tu ado pani debatalau mangulahon nahobar tu pati nai ali tuan mare de mahita di bagasan uduk dohot serep ni roha tatopoti madusatta diadopan ni debata martang yang mahita alituan debata amanami para siroha namarpungu dohami martangi yang tua dopamu dada alani hasit tongan nami alai alani asini roham nagudangido asima roham
marpamuati maroha mida dosa nami nagudangi, sai sungguli maroha dohot pikiran nami, asa hutinggalon hami nasa pangalasion nami nagudangi, asa mangulu hami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Alide bata hodo mual ni hangoluan di sude na tinopami, lehon mahadameon tu saluhut na tinopami. Ale Tuhan debata hodo mual ni hanguluan di sude na tinopami, pasuang ma hanguluan di saluhut na tinopami. Atong tabigi mabaga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosatta. Songonot dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi pangalosim. Songon obun. Jala songon obun manorot akka dosam. Say mulak mahotuau. Ayaw dosi paluaho. Hasangapam ma di debata na di gijang. Mared de mahita. Tabigi mahatani debata turpuk diari minggon imana tersurat di Filipi sada mamuka sian ayat 20 sada sahat rodi 30 ai Kristus dohangulua diau jalalaba nang hamatean dua sado manosakau malungun doa borhat asarab dohot Kristus ay dumenggan situ tudoy jala makaposi huboto ma mia doau jala tinggal rat dohot hamusude lahu pati bulhon jala pahisa
haporsiaun muna. Asa itung barita nauli ni Kristus mapaborhat hamu parsauran muna. Asa huidahamu didahamu dinaroau manang hubegeta ringot tuhamu. Tagan padaudado pe pabua nahot hamu jongjong di bagasan hasadaun ni toddi. Jalarak marukil marsada ni roha makapor siai barita nauli. Ai pola di asini rohahon Tuhamu marasitaonon humokop Kristus dada holan nama kaporsiai ibana. Ima sahatna mertua doakan atu mangion hatani debata jalana upeopsa. Amin. Maret de mahita. Tidak kon maha porsiaut ta songon na dia tidak kon idong atas saha porsiaun di sadok porotibion rak mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama para gogo na suatu dosan na tomo palangit dotan au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siatot di porobadia andorak soha bububa ido tuhata na tumaun na bernit di pangumuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanua toru dung tinano na mulak mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lamu hundul tu siamu ni debata Jahoba amanai para gogo na suatu dosani disima ibana pa mamulak sogo tu tanoon mangumi halat na mangulu do namate au porsea dito di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopanela Kristen akan abadia doho dihasesan ni dosa doho dihatai mandok mula mangulu sogot daging dihalat nang mate doho dihanguluan nasora suda. Amin. Tapi gimana lagu pujian nani suarahon ni ina Kamis diuduti manon ama sialo.
Tapi gimana tikting dohot buah-buah nama masa di huriat tak. Shalom. Selamat hari Minggu ma di ta saluhna. Tai pai hudi hutma titing namar ragam di Minggu 24 September 2020. Na parjulo goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu pasapluanopon dung Trinitatis. Lapatanna hasi tulo sadaun ni debata dohot Minggu ekologi, hari lingkungan hidup. Topik Minggu di pasuang Jahoba inadinggan ni ngolu ni jolma. Napaduahon kelompok kor tuari Minggu sada Oktober 2020 pukul 7.30 ama Salom ama Jericho dohot remaja. Pukul 10 gabungan perempuan dohot ama Huria. Pukul 10.05 NHKBP. Napaduluhon pertanggengan sektor. Di hari Senin 25 September sektor Efesus di keluarga P Simajutak Boru Aritonang, alamat Jalan Kemang nomor 26. Di hari Selasa tanggal 26 September sektor Nasaret di Bagasni Dermawati Boru Nababan. Di sektor Judea di keluarga P Tambunan Boru Sitorus. Sektor Bethlehem Mangulon. Sektor Galatia di keluarga Situa M Sitijak Boru Manulang. Sektor Filipi di keluarga M Silalahi Situaha Boru Ciaturi. Di hari Rabu 27 September di sektor Sion di Bagasni keluarga G Manurung Boru Panjaitan. Sektor Betania keluarga M Sianipar Boru Purba. Sektor Roma di keluarga M Huta Barat Boru Sirait. Sektor Korintus Mangulon. Sektor Kolose di keluarga J Tapubolon Boru Sitidaun. Sektor Kanan Mangulon. Molo alamatna tabereng mamang di acara teh. Nah paupaton ibadah Minggu pukul 7.30. Ibadah Minggu pukul 7.30 di tanggal sada Oktober 2020 nanengro kita memakai bahasa Indonesia. Nah palimahon amplop resort. Di Minggu sadarion marpeliat tujolo do hita ima babungu pelian amplop resort dot pelian napaduahon tapasahat ma di bagasan Lasni Roha. Napaunopon kegiatan pesta gotilon dohot tahun profesionalisme dalam penata layanan. Di Minggu tasadarion di kebaktia pitu 20 dot 10 web ima kreativitas sian kategorial NHKBP. Di hari Minggu sada Oktober 2020 nanengro di parminggu pukul 7.20 dohot pukul 10 mangarade ma kategorial ina Kamis. Nah papituhon ruas na baru. Di Minggu ta sadarion nung ngagabe ruas na baru di Huriatta ima Rianto Silaban inatai Boru Sianipar dohot 2 yang akon nasida pidda sian HKBP Taman Mini nuang nasida masuk di sektor Efesus. Molo mar Minggu do nasida upasahap na masa jongjong manasida. Mau lihat bawaluhon titing marbagas titing parjolo naing majalo pasu-pasu pardongasari peomma Johan Silalahi asna anak ni hala amata Situa Arpil Silalahi tubuh ni hala inata Lamasi Borusi Hoping. Alamat Jati Jajar Sada RT 5 RW 4 nomor 15
Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis dohot Orwana A Prima Magdalena Nabitupulu SAK Boru Nihala Amata Bona Nabitupulu Tubuh Nihala Inata Masri Simajutak alamat Kapung Babakan Pekapuran RT Pitu RW Walu nomor 57 Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis Tarpasu-pasu tanggal 14 Oktober 2020 di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis masuk pukul sia 30 WIB napasiahon ruas namoding nunga marujung ngulu ni sahalak ruas naposo ni huriata ima Yusman hot martua tumanggor tubuh 7 Juli 1000 sia pulusia moding 10 September 2020 umur 24 tahun 2 bulan sian sektor Bethlehem Said tumimuma tarapul rohani sude keluarga na ditinggal hosna pasapuluan pangapulion di minggu sadarion dung sidung kebaktian pukul 10 WIB di Patu Pahuriata do acara pangapulion tubagas ni keluarga Betu Manggor Boru pusunggu siala parmoding ni anak kondasida ria mahita maddohotisa pasapuluh sadahon pembentukan panitia Natal umum pinangidoma tu sektor Roma dohot sektor Galatia asa di Patupama pembentukan panitia Natal umum HKBP Cimanggis tahun 2020 nomor 12 penambahan bangku gereja. Saya sian program ini para tahun di Huriata di tahun 2020 ima penambahan bangku kayu dohot argana ima 3.500.000 rupiah per buah. Jalanunga adong sian ruas ni Huriata napasahaton janji iman nasida godangna 2 buah. Tuaka ruas Huria naukap dope rohana lahu manabai radedo Huriata Majalosa 10 dulu amplop pembangunan di hari Minggu tanggal 1 Oktober 2020 di Patu Pahuriata do papungu pelean amplop tu pembangunan 14 pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial Mauliatema di pasahat Huriata tu sudi ruas naung pasahaton pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial 1 bulan September 2020 tu akan naso pasahaton dope taingot mamang inang makarikoton pasahatosa ganu bulan tu Huria marhite parhalado sektor tabe 15 ralat pelean warta tanggal 17 September 2020 ima pelean diakoni sosial sian keluarga Pesi Burian Boru Pangaribuan sektor Bethlehem tertulis 300.000 rupiah seharusnya 200.000 rupiah dohot pelean diakoni sosial dohot pelean bulanan tahunan sian sektor Korintus tertulis keluarga D Simajutak Boru Marpaung seharusnya keluarga O Simajutak Boru Marpaung 16 torop niruas nama dohoti parminggo tanggal 17 September 2020 720 halak 10 ruas nama ulang tahun kelahiran Opa Pulalu halak ulang tahun pernikahan tolu kepala keluarga Padita dohot perhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode 10 lalu 1 24 September 2020 hatani debata napasik kopon las ni rohamuna tersurat di Podatolu ayat 10 di tangan nasiamud do gajang ni umur jala dihabirangna do hamoraon dohot hamuliaon 10 lalu pelean iuran diakoni sosial Huria
torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguan tolu kepala keluarga godangna Rp700.000. Sapulusia pelean bulanan doho tahunan torop napasahaton pelean bulanan tahunan di bagasan mingguan 2 kepala keluarga godangna Rp450.000. 20 Dokter Ripe tu pembangunan torop napasahaton Dokter Ripe tu pembangunan di bagasan mingguan godangna 2 kakak godangna Rp300.000. 20 sada keuangan huria 10 sada juta 500.600 rupiah. Pembangunan 4.770.000 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 2.425.400 rupiah. Jumlah 24.755.000 rupiah. Songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriatta. Saya di pasu-pasu tuhata mapeliani bay sangap di guarna. Amin. Maredde mahita huhut mata pasahat piliatta sadaa dohot sadewi. Maredde mahita siabuk kedde 214 ayat sada dohot udutna hu mata pasahat piliatta. Unang behoma biya, ang anda po
Damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, naing jalota mahatani debata hanguluat ta di minggu sadarion, dihita saluhut na pungun waing di garejaon, doho dihamuna manami nanami nama doho ti ibadahon secara live streaming. Tapi gima hatani debata na tersurat di buku Sada Musa bidualu ayat 15 sahat rodi ayat 22. Jadi ninna debatama madok sinoak. Ruar maho siap parawi, ho dohot jolmam, dohot akka anakmu, dohot jolmani anakmu, rab dohoto. Paruar ma rab dohoto, nasa binatang sian nasa namar daging, akka pidong dohot pinahan, dohot nasa nama jirir di tanoi, asa rodot nasida, jalalam torop di tanoon. Jadi ruar masinoak, rab dohot anakna, dohot jolmana, dohot jolmani akka anaknai. Ruar masian parawi, dohot sude binatang, sude gulok-gulok, dohot sude pidong, sude nama jirir di tanoon, masibuan masam nabe. Dungi di pajok sinoak ma sadalanggatan di Jahoba. Jala dibuat sian nasa pinahan nagajing, dohot sian nasa pidong nagajing, bahen pelean situtungon, pelehononna dilanggatani. Jadi dung dianggo Jahoba uap nahususi, ninna Jahoba ma di bagasan rohana. Dang be ulahaku manorui tanoon ala jolmai, ay najak do pikiran ni rohani jolma sian siete hetehonna. Jaladang be ulahaku mangaragehon nasa na mangulu songon nahubahene. Ope saliling adong tanoon, dang jadi macohot saburon dohot gotilon, ari ngali dohot arilas, ari logo dohot rodoniari, arian dohot borngin. Ido sahana. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, nungalubi sabulan, hita di luar tahun makilalahon musim kemarau. Na mabahin humasusa gudang siak kita, bahkan sahat tu namar sahid. Jala tabiring ma molo na di hari Kamis na salpu dibahin CNN di beritana, dibahin judulna neraka bocor di Jakarta. Alani mohopna. Menurut BMKG Satiki madok bahwa sinar ultraviolet akan memanggang semua wilayah Jawa. Sudah ini alani mohopna namar pakorhon tu polusi udara. Na mabain berkembang jala meningkat. Ima na ginorarna kasus penyakit ISPA, infeksi saluran pernafasan akut. Bahkan satu opat kali lipat bertumbuh manang berkembang kasus penyakit ISPA. Saat pertanggal 30 Agustus di dok sial 50.000-an langsung meningkat tu 200.000 kasus penyakit ISPA. Akamanginang songoni mata wereng sebulan dope musim kemarau. Nunga tunggudang pakorhonna nama baik kitaon humasusa. Asan waing bohado pehita mabayakon peristiwa aik nasumar na diguriton di Bibelton. Memang kebalikan, molo natahilana kaningan kemarau panas berkepanjangan, alai molo di cerita aik nasumar 40 hari 40 borngin ro udan torus nama cegogo dakolani molo tajahano di bidu onom dohot bidu pitu ayat 10 sada dohot udutna marbuhal-buhal ninna mual aiki sian tanoon. Somalna molo marbuhal-buhal aiki na jolorodo gempa manang na dibor misalna songon kasus lumpur lapindo misalna gabe keluar sian perut bumi air lumpur. Jadi boy tabayakon di peristiwai
di sude wilayah terjadi gempa bumi dungi marbuhal-buhal maka luar aiki romu sesia gijang udan nama cegogo 40 hari 40 borngin gejang liling dungi sampai gok ma portibion dohot aik melampaui aka gunung-gunung tertinggi saat do tu 15 hasta digijang ni gunung tertinggi aiki berarti molo ta konversi itu meter hira-hira pitu 1,5 meter ma digijang ni gunung tertinggi i posisi ni aiki mabayak kosongoni dohono tama dang mungkin adong bina tarbayem mangulu apalagi leleng na di engge ima 150 hari berarti mulut tabai 30 hari sabulan saha tu 5 bulan posisi nasi songoni pitu 1,5 meter di atas nih gunung tertinggi i na manglaptap di tonga-tonga nih portibio semua pasti akan mati di dalam dang adong nama nahabe songoni madasyatna peristiwa ni aik na sumar nah ya di baritahon di bagasa turpuho kecuali adong sada keluarga ima keluarga ni Sinoak maddapat asini roha do Sinoak molo na asing nena kaningan habis diripasson aik na sumari alai asido rohani debata mida Sinoak dohot keluarga alaniaha ala didok dibidoon manon Sinoakon sahala na bonar jala daulat jala hidup bergaul karib dengan Allah odo nama bain ibana inatana tolu yanakon nasi semsi hamsi jafet dohot tolu parumena selamat keluarga Nuh dipakai Allah untuk memulihkan keadaan taboto takas aik nasumari ro sibot cirina ima alani dosa dohot hajahaton dijol di ida Tuhani nunga marti burak hajahaton di portibion dung madebu si Adam doho si Hawa tu bagasan dosa songoni matorus bertambah-tambah dosaon diula jolma molo di garis keturunan sian si Adam saha tu si Noak adong do 11 generasi kira-kira generasi ke-11 lah itu Nuh sia-sia damon songoni matorus bertambah-tambah hajahaton alani gudang ni hajahatoni pola do didok Tuhan menyesal dengan semua ciptaan alani idok ibana ripas sonokku nama sudeon alani dosa dohot hajahaton nasida melalui air bah alai Nuh dan keluarganya dipakai Tuhan sebagai alatnya memulihkan keadaan bumi ini yang sudah hancur oleh karena dosa dan kejahatan manusia tabereng matakas si Nuh di bagasan kapali manang parawi mangihutton akana niarahon ni debata di tonga-tonga ni ngulu ni iba sada proses nama cegat jangdo terjadi di sini ala molo taetong memang gudang dope perbedaan penghitungan jumlah hari yang tepat berapa hari sebenarnya Nuh ada di dalam perahu atau bahtera itu molo taetong mulai masuk ibana disuruh Tuhani saha tuna ruar anon adong do kurang lebih 375 hari ibana dohot keluargana do sudia kabinatang na disuruh masuk ke bagasan di bagasan parawi berarti lebih setahun proses yang panjang dipakai Tuhan untuk memulihkan keadaan bumi alani idohonot tama dijangka waktu nalilengi dan tergesa-gesa debata paswakon memulihkan keadaan bumi ini di konteks proses panjang pemulihan si songonima akamang dota kaminang rikot hanguluhonot tasya turpuhon pinomat adong tuluhal na perjulu sahali ima uduk jalasi pangului tuhatani debata hauduhon dohok panguluyoni ikon saha do tuna ketergantungan hauduhot ta dohok panguluyut ta tuhatani debataon ikos saha do tu level ketergantungan karena ketergantungan moloso dipenuhi kita akan kesusahan
bahkan nadeba olo marsahid, nadeba olo sahat tunamate, moloso dipenuhi ketergantungan naik. Iko songoniman yang ngulutot tabain tuhatani debata, ketergantungan dengan firman Allah untuk menaati dan melakukannya. Tabereng majosi Noak di awal-awal persuruan ni debata tu imana, rodo hatani debata tu si Noak, disuruh si Noak bangun jo parau, ukurannya jelas 300 hasta gajangna, 50 hasta lebarna, 30 hasta tibona. Ikon sian hau gofir, kayu gofir. Jala dibangun do parawod di atas ni dolok-dolok. Tetubo itabayakon, ditiki mabangu parawi, sudah masyarakat nama merengi mengejek Nuh. Ngasongono karwasi Nuhanin, ibanguno parawi dolok-dolok inna nasida. Alai dang magabeso si Nuh manang si Noak mengulahon persuruan ni debata tu imam. Dia tidak peduli apa kata orang, selagi firman Tuhan yang dia hidupi dan dia taati, dia tetap berpegang teguh pada firman itu dan melakukannya persis seperti yang Tuhan perintahkan kepadanya. Dung saya no dibangun ibana, dungi dang Peter masuk ibana pateng tengot tu bagas. Jolo disuruh debatado tu ibana. Noak masuk mahu tu bagas. Pamasuk musai akasian segala jenis binatang berpasang-pasangan. Pamasuk inatam, pamasuk anak komunatului, pamasuk parumem. Jolo disuruh debatado ibana, baru masuk tu bagasan bahterai. Dung di bagasan nasida taboto takas di atas ni aiki nasida songoni 150 hari. Dung isakok maibana di gunung Ararat. Dipakai si Noak do akan na di bagasan ni perhitian na lau mamereng nong suruk do aiki manangdang. Perjolo dipakaluaribana pidong sigak, burung gagak. Mula muse pidong sigaki. Dong ini narohana berarti go dope aik. Dangadong inganan ni ibana berpijak. Dukon ni dipakaluaribana muse pidong darapati, burung merpati. Mulak burung merpati dungi di bawah ibana berarti dang suruk dope. Pituari dukon ni dipakaluar muse burung merpati na paduahon. Mulak mabuan pucuk pohon daun jaitun. O berarti ngamo rube ni naruan ibana. Pituari dukon ni muse dipakaluar ibana ma burung merpati patulu halihon dang bulak be. Dungi di bawah ibana ma berarti ngaboi ibana ma bae sarang ngamarsi be aiki. Pitor keluar do sinu, pitor keluar do mana? Daun. Dipai mai ibana jo hatane debata. Tumpe nga di boto ibana ngasurut aiki alai dang tergesa-gesa manang terburu-buru ibana keluar. Dipai mai ibana jo hatane debata ido na di ayat 15. Jadi ninna debata mamado sinoak ruar mahosian parawi. Joloro pehatani debata baru ibana mengulah hossa. Dang dibain ibana pikiran nasadiri, dang dibain ibana pertimbangan ibana sadiri. Lalu bertindak. Dia menunggu dulu Tuhan berfirman baru dia keluar. 1 tahun di dalam bahtera tentu itu juga pergumulan bagi dia dan keluarganya. Bersama-sama dengan berbagai jenis binatang yang dia masukkan ke dalamnya. Tapi walaupun dia berada dalam pergumulan 1 tahun, Nuh tidak lantas langsung buru-buru keluar dari pergumulan dengan akal fikirnya sendiri. Dia menunggu Tuhan dulu berfirman, baru dia keluar. Odo mutihana argas idota kamangina. Sekarang dalam kehidupan yang kita jalani ini mungkin kita sedang bergumul. Jangan tergesa-gesa keluar dari pergumulanmu. Nantikan firman Tuhan dulu. Dengar firman Tuhan dulu. Aisaina suron na doho muse ruar sian pergumulanmu na dia dopamu di tonga-tonga ni ngulum nuai. Alani ko sabar jala taat hita. Sabar hita paimahon suara ni ibana hata ni ibana. Jala si pangului hita dinasa hata na ruar siapa mangan. Nuaingon huida olodo umudukan jolmai termasuk naporsiai kita lebih taat kepada
apa kata mitos daripada firman Tuhan. Mungkin alani biar gabi humatop hita mangului hata-hata ni mitos sian hata ni debata. Jadi adong do barita songonon molo di hutan nami daerah Sidikalang musim do marpesta rombong-rombongan lao misalnya pamuli boru dau hutangon di huta-huta. Jadi ala swadong salon di hutai marsalo do sebelum berangkat akainata tu pestai hapi borngin do pehala kilau sugu do pesta ngamar salo borngin ne. Jadi lau ma nasida borhat mulu di sana do bis nama bukan akapar pesta ngamar salo sudah kena tahun ala dang mungkin dapo ano di salon naruh nasida hapi jago mobil nama buan non jamo pak dope ngasaha tu par pesta ani holom dope sude apalagi Sidikalang ngelina sun ya, dingin banget di sana. Jadi Roma parhutai iliam ma ai las minum ma johamunin na dung songoni ai tibu dope on jamo pak dope sanga dope hamu modo istirahat ninna parhutai isuru ma akainata masuk tu sada jabu isi malaki istirahat modom aliang wakamata disuruh di bus modom lu kosongoni akamata di bus horo adong masada siana matai ngelihia di hilala marsakap mibana majalo madar sada tu inatana di jabui lau mibana tu jabui ibu kaibana pitui tarsonggo tibana manuka modom sudah yakenatai bah asing narwani bana manuka modom gabe miri sudah ai belga-belga sangkul nega bingung gimana nah diri na takwison narwan ai ngamanuka modom sudah alai dang lau rohana mangalului na di natana itor tu benak non oh sono marayu tahun peraturan ni narohana lau ibana tu bus iya kadongani nato kamatai si dapok suluk do naro di hutau patang doen na modum songon na tabeni iko manuka modum do hitain sudah kamatai ibus manuka modum arung nong belgasi ubion na ngamahu wasusah may mana na modumon ala iko manukap di buson bereng ada ala ni biar na marai mitos di hutor hai isi di kalango gudang dope aka perguna-guna narohana rohan diulah hodoi bereng ma anggoto mitosi hatok do mangului dang pale suku ni waro adangin na manuka mudum di hutau ni manuka mudum makamatai alai anggoto hatani de batau no do nahala hadwa mayamang iporti biodo biba ala na paditai doho ala na parhala doho inna habe suara ni hata ni debata na perjolo uduk jala si pangului mahita di hata ni debata unang mangasaho pikiranon poda tulu ayat 5 tu ayat 6 marpangusadia kita tu Tuhanima unang tu pikiran ta sadiri asa ibana paturehon dalan si dalanata na paduahon siang uluhon otta siya turpuhon ingok mahita madok mau lihat itu Tuhan ayat harian saminggon obar tu almanak HKBP mulai Kamis Jumat Sabtu berturut-turut topik ima bersyukurlah kepada Allah ibu kamu do teh ka renungan ni daw ngate bertobatlah boy do sambil nyetir hamu lau tu kantor si bata bagi-bagi hamu gitu kan jadi bersyukurlah dan ceritakan perbuatan-perbuatan Allah yang ajaib herai mula hulak dito luarin na parpudion madok mau lihat itu tuh hatai tabereng majoda di posisi ni sinoak dung ruar ibana sian bahterai dang adong didok di bibiltei dungi idok sinoak ma kami berhasil kami selamat ayo parti-parti dulu makan-makan dan minum-minum dang adong di gurito songoni holar ruar ibanasian parawi di pajok sinoa malanggatan dia mengucap syukur kepada Allah tidak hanya itu dia ambil yang paling baik yang ada dalam bahtera itu dia tahu itu dia terima dari Tuhan dia ambil yang terbaik itu yang dipersembahkannya kepada Tuhan ido dipelehoni bana odo nahinanguluhon ya kana porsea molo di huriata adong diulahon pesta gotilon
Somalla mangihutton tradisi na siya pada narobi. Dia mapatumonaan na taula. Mana yang paling baik, itu yang kita persembahkan. Dang ungut-ungut, dang sisa-sisa. Alay dia mana dumenggan. Satahun ibana di bagasan parawi. Rabdoh sudia kanong pinasaha ni Tuhan itu ibana. Dipilit ibana. Mana yang terbaik, itu yang dipersembahkan kepada Tuhan. Songoni manang dingulut tahun. Tapi lehon na dumenggan tutu hatai. Ala tasadari sian ibana doi tajalo. Disadari si Noak si Tuhani doi dijalo ibana. Ido bana pitor madok mauliate ibana tutu hani di pajongjong sada langgatan pamujian tutu hatta. Dungi mulai dok ingok madok mauliate dang holan persoalan materi di sona kamanginang. Dohok do kesadaran manang pemahaman. Dalam rangka apa? Mulai dok ingot madok mauliate berarti kita bisa atau sadar mengatakan cukup dalam kehidupan ini. Iko boy do adong dihita pangatusion madok cukup diau. Ada ungkapan yang berkata, sesungguhnya bumi ini akan selalu cukup untuk segala kebutuhan manusia, tetapi akan senantiasa kurang untuk keserakahan manusia. Memang mululau manari homokus ni jolma, ba memang dang cukup pertibio. Alani ko berani do kita mengatakan cukup. Jadi ya do di sada pakubasion nami di daerah Tapanuli Tengah, mareme do di si Marsaba di sada season sada musim gagal panen. Bahasa gagal panen ala rata-rata haumai habis dialang naitoro. Botamu do naitoro. Dang netoruan moloi huta ido bagudung moci tikus maus aime ate jadi habis yalang netor ala songoni kedani ditelusuri mah bahasa songoni topuna go atong bagudung di hutai habis sebelum turun ke sawah biasa nadong do tradisi merburu bagudung sudah do turun merburu bagudungon baru pendongan turun lau mengolah alai di sisani di musimi habis sudah dia lang bagudung mau bagudungi di hutai ditelusuri mah bahasa songonon ternyata ala di hutai ngalem marak di sudai lapo adong majual jagal ulok yalah kamu do jagal ulok maaf bagi pencinta ini alam semesta. Disi dialang ulok, au pe walang do memang ulok. Ala di kampusnya mulai marsahi tiba, itu masuk ulok. Itu malum ujungnya hadagian badan okaro. Jadi di hutai hian, milih do par hutai mangalang ulok. Ala bereng, padita api halang dulok. Nggak berani be lagi, ilapo mangalang ulok. Ujungnya habis maulok i hutai, do liddi pe habis, dada do liddi. Nageleng-geleng, habis. Bamekel matong bagudungi mau mohak lagi gue peda persudamu namai narwang mau bagudungi habis sudah dialang lihatlah Tuhan sudah menciptakan ekosistem sedemikian baik adong memang alangi bagudungnya tong tabanina diburu ni jolmai ujungna nasusa tong do jolmai Tuhan sudah menciptakan ekosistem ini bagaikan rantai makanan dari dok molo di IPA di TKSD ya IPA ilmu pengetahuan alam adong rantai makanan bisa molo putus sada sega do tuna berikut songoni mayalang habis uluhi gumudang bagudungi susah manguluni jolmai ala gagal panenna asanaing do saherina hiton berani berkata cukup dalam segala hal itulah orang yang mampu bersyukur dalam kehidupan. Nabatulu hono mana parpudi. Ketahuilah kerja keras tidak ada yang sia-sia. Ayat 20 sada rodi 22. Dung dipelehon si Noak yang terbaik. Nadumenggan. Songo dia direspon Tuhan. Naso jadi beri pas sonoku. Hobartu nahu pamasa hian tutonga-tonga ni tanoon ni na Tuhan. Jala naso macadi. Ari logo dohot ari roddo. Terus doi marsikat soring min naiban. Natu hatai. Jadi sada bukti doi bahwa kerja keras sekecil apapun tidak ada yang sia-sia karena Tuhan akan memberkati. Molon waingon
gereja HKBP di Sadok Portibion mengarayahon naginoranna Minggu Ekologi atau Minggu Lingkungan Hidup, mengihutod doon tu peraturan di Dewan Gereja Dunia. Memang tahun 1980 sia nunga dibiasahon gereja ortodoks patupahon Minggu Ekologi. Dungi tahun 2008 Roma Dewan Gereja Dunia diadopsi mon, dungi diberlakuhon tu sudah gereja-gereja di Sadok Portibion. Dalat talaho memelihara alamon. Ido ubaina mingguon tanggal 1 tanggal 4 Oktober didokdoi Minggu Lingkungan Hidup di sudi gereja-gereja tanpa terkecuali. HKBP memilih tanggalom manwaing tanggal perayaan naginoranna season of creation of God, musim panopaon ni debata, parningotan di musim panopaon ni debata. Asa sudehi ta lem makilala bahwa ada kolak kita na tinopan ni debata doho do aka na asik alani i bukti ni holong tatu tuhani naing do tapatari dahodang hola tu donga jolma alai doho do tu na tinopa na asik ngaikon adong dihita kesadaran taulahon mulai senaka ulaun na mekmet kerja keras walaupun yang kita kerjakan kecil itu akan diberkati Tuhan, berdampak luas dan banyak bagi kelestarian lingkungan hidup. Alani ingay kumulata mulai siya bagas tabi sejabuta marhayason tabay nakainganatay unang tablokong ibe sampah tu sungai tempat tumay bana di tempat na tamulay manang di tonga-tonga ni garejaon molo tung ikom mangalang perme pehamo kainang tiupamu bukus na unang tadi ko disi moloy kon marsigare pehamo amang unang baik kamu putung di sigare mo na di lantai sadai jala on ngikon di edukasi molo tung marsigare tamu aka amang unang ijulo ni akada danak doho sian akainata na sedang mardenggan pamatang tuluar hamu unang atong lo si jabu hamu menguasai ruang tamu buat jo sigaret asbakku indah hamu muse gabi anak komuna keluar mungkin dang jamat misonari songoni ngai ko berubah harus diedukasi molo ikon apalagi molo sohamu marsigaret ba mekel nama kenaton puji Tuhan inna namanya alis sung terbalik dah gabi hama kenatai marsigaret ni dok tok kamat tapi akainat tapi gasak ade molo tung ikon ingat to diinganan na kasampah na sahatu hita di gereja pesongoni do haru jabuta hita dang lomoro hatta kotor jabuta belemon tado rumah Tuhanon unang ta kotor tong di gereja on molo tung soriko pe di hamu kertas acarai pinomat buat kamu penetorwan unang do kamu adong do pa tugas kebersihan inna musai matongkan ai holam mabuat tutoru pe hamu itu suatu kesadaran akan ame si songoni pe taula akamanginang dohot menghemat kertas. Kupikir di tahun 2024 ngekon tapi kiri program ni huriat tadi HKBP Manggison sopola be macetak songonon alana nga hebat-hebat HP muna Android mungkin nga holan barcode boy baynota asa holan scan barcode hamu ngesi sudi titing bono muna mulak unang pola adong bion alaniaha kertas ini kan dari pohon satu pohon yang sudah layak untuk dipanen itu bisa menghasilkan kurang lebih 16 rim kertas. Sarim kertas 500 lembar. Jadi molo 10 onom rim berarti sahau na cukup untuk dipanen holan menghasilkan 8.000 lembar kertas. HP sadahau nasaibalga ngabui menghasilkan oksigen untuk kebutuhan 3 orang manusia. Molo tayetong majo hola kita HKBP Cimanggis acaron noaing adong tolu lebar hali 700 rangkap berarti nga 2100 lebar hali opat minggu majo tabain berarti nga 8400 lebar habis ada hau na layak panen na kaningan holan 8000 lebar do perti nga lo bisa dahau tap tabai sehali sebulan 12 hau ma ditambah HKBP Cimanggis hau setahun piga nang tasua setahun danga dong
Apalagi lo kasih tahu nang anong nabuhi suanota. Tabayak ko maju 12 hau nang layak paneni tataba setiap tahun HP dang adung tasuan. Lama-lama bumi ini memang ya kita tidak bisa diami lagi sebagai tempat yang nyaman. Dakolak kita si pikirota generasi berikutnya pahoputa ido si pikirata haduan asa boy aman musi di tonga-tongan di tanoon. Jadi kesadaran ini harus kita mulai dari sekarang untuk menjaga kelestarian hidup. Jadi molo hudok penakaning tu tahun 2020 tabai program mungkin nange-nange tu aku pungupung ra aladang terbain na masken barkoti tabai cuma nang na 100 harotason tu aku pungupung lansia ala yang waka na energi kodo pe ngabui di HP ne dibuka nang sekolah TikTok di si doh Facebook asadong di si aka ado guarna skinner apa ado guarni majaha barkoti ima barcode skinnernya ado aima ina majaha barkoti dungi dia haho butikan ngabui dang pola dong besongonon gudang si pakiot tadi tonga-tonga nih. Itu adalah pekerjaan yang sederhana, kecil tapi dampaknya luas. Asa tungtar aplikasi ho kita imana memperingati minggu ekologion tamu met asa anggiat boy pasu-pasu dewata tengok ma kerja keras tidak ada yang sia-sia. Sedia mek pena taulon menjaga kelestarian alam dohot lingkungan hidupon sai pasu-pasu dewata doi asa terus dipulihkan inganaton boy dengan inganata. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema di pasahat rohana mito adopan muali Tuhan di bagasan sadarion nunga sahat hatami nagabi hanguluan nami napai ngotok kami asa totong hami uduk jala si pangului di hatam di tonga-tonga ni ngulu nami jala pakai mahamion ali Tuhan gabe alatmu na bertanggung jawab memulihkan keadaan ni portibion asa sumuang musedenggan boy uli inganan ni hami dohot saluhutna poparan nami haduan ali Tuhan debata alani lehon madihami kesadaran laho mangulahon akka ulaon sian namet-met laho menjaga kelestarian alam dohot lingkungan pasu-pasu ma sude ruas ni huriam disadok hakabipion natu mangihon hatam sadarion asa tung tubuh di bagasar roha doho pikiran nami laho mangeahi haulion ni akka jadi-jadiamu di portibion Tuhan debata marhite todim tod di porbadia pargogoi mahami laho mangulahon hatami di ngulu nami si ganupari ali Tuhan mau lihat tema di pasah rohanami di ramoti hodo akka ruas ni huriam sian nak danak namet-met sahatu akka nama tua akka natoras laho mangalugahon ulaon ni nasida rumah tanggana dohot sude matehe akka na pinikiran ni nasida say tabay sahala to akka na tua-tua laho mangajari akka na denggan to akka poparan ni nasida pasu-pasu suami istri asa totong masih haholongan jala di bagasad dame nasyak ko ali Tuhan laho mangalugahon rumah tangga ni nasida pasu-pasu akka na mabalu asa totong di bagasan las niroha doho gugu semangat dohot hapor seaon laho marmudu-muduhon akan nong pinalumehom mutu nasida pasu-pasu akayanak kon ni ruas ni huriam siad dadana namet sahat akan nama godang diragam akan naniulan ni nasida padao mali Tuhan siap parmaran ni daging do parmaran ni todi hu odiho kami do akar wasmi na di bagasan arsak dohot habot ni roha ala partinading ni akan nahina holongan ni roha ni nasida pasu-pasu maali Tuhan keluarga tumanggor boru opus sungguh di habot ni roha namasa totonga-tonga ni keluarga ni nasida apuli maroha ni amanami dohot inanami ali Tuhan hatamima naing pahusor-husoron ni nasida ganupari di arsak dohot habot ni roha ni nasidon unang luas madili unang luas mabiar nasida maho madala ninguluna to katikin nang ro pasu-pasu akka ruasmu na marukil ala ni akka ulaon na soratuntas ala ni kegagalan harugian akka parsahiton na rotu nasida di bagasan sa minggon unang luas talu hapor siaw ni nasida naing matorus hot mamuji pasangapon ho jala marpakirimon holatuho Tuhan debata ragam do akka nasinakapan ni ruasmon si ulahono ni nasida sadarion dohot sa minggo na nang roon ala ni rap mahodohot tami mangulahon akka ulaon nami asa totong di bagasan biar marado poko hami laho mangulahosa tong pasu-pasu mangulu nami pasu-pasu huriam hakabibe Cimanggis pasu-pasu kota Depok
dohot kota Cimanggis sonali Tuhan pasu-pasu nang bangso dohot negara nami asa anggiat boy mardalan sudah aka ulaun program dohot aka aturan hobar tulomoni roham tongasi maroham urasi hami siad dosa nami asa tamah hamion gabe habauran di pasu-pasum holan marhiti guarni anakmu Yesus Kristus tangihon ma tangiang namion amin. Mari dehita laos tapasahat ma pelian na paduahon dohot amplop resok.
Hurian itu hatta sai di pasu-pasu de batama rohanang pikiran muna laho majalo aik hanguluan dohot hadameon nasian tuhatai. Sai pasu-pasu, sai di pasu-pasu de batama ngolutta gabe mual hanguluan laho maboan hasitongan dohot hadameon tu akadongata nang saluhut natinopa na di bagasan parukilon. Mardalam mahitarap dohot dongata saha porsiaon songon pamatang ni Kristus pasahaton haulion nasia debata tu sadok portibion. Martangiang mahita ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasau libasa na mauliutus hupasahat tami masian na nilehom mito hami pelean nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom paso-paso may jala ramoti asa huparhasya kami peleanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim asalamu tadahami godang ni selehol-lehom mito hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham, di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakkon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu Madihita Salam.